Ar ôl plannu gwely newydd o flodau bwytadwy yma ym Mhont y Tŵr, dwi wedi bod yn hel ychydig ohonyn nhw ac yn chwilio o amgylch gweddill yr ardd i weld be arall blasus sy'n barod i'w fwyta yma. Wrth gwrs, mae gennym ni'r cymysgedd o letys. Dyma'r adeg gorau o'r flwyddyn i chi fod yn bita letys. Mae'r rhyddegol yn edrych yn gret, mintys yn aroglu yn hyfryd, ond sbiwch ar y blodau yma. Dydyn nhw'n edrych yn hyfryd. A beth dwi'n mynd i wneud ydy salad lle mae'r blodau yn creu y canolbwynt. Dwi eisiau trio cael yr blas neu allan o'r blodau. Felly, dwi'n torri tri rhyddegol a hanner cucumber yn denau a'i ychwanegu'r bowlen at letys ffres o'r ardd. Iawn, dyna'r salad wedi'i wneud. Da ni'n barod rŵan ar gyfer y dressing. Dwi'n mynd i ddefnyddio olew olewydd, halen a pupur, a iogwrt plain. A wedyn cymrwch lond dwrn o fintys hyfryd sydd wedi dod yn syth o'r ardd lysiau a'i dorri'n fân. Rŵan, amser am ser y sioe, y blodau. Cymysgedd o flodau yn fama, mae gennym ni blodyn piws cenin syfu. Dwi'n mynd i dynnu'r petalau i ffwr, blas, fel sy'n rhywun yn disgwyl, nionyn, garlleg, ond ddim yn rhy gry. Nesa, mae gennym ni'r hesperus, neu rocket melis. Da ni'n mond eisiau rhyw hanner dwsin o heina. A dyma'r fiola trilliw. Dwi am gadw rhain yn gyfan er mwyn gwneud y mwyaf o'r blas a'i maetholion. Ac yna, ychwanegu chydig o betalau glas yr ud. Iawn, da ni'n barod i blatio. Rŵan am yr dressing. Mae hwn yn edrych yn hyfryd. Ac i orffen gosod y salad hynod drawiadol yma, be'n well na'i addurno gyda blodau tlws bwytadwy. A dyna i chi'r salad mwyaf golygus dwi erioed wedi'w greu. Ond, be am y blas? Dim gormod o fintys, mae chydig o garlleg yr cenin syfu'n dod drwodd. Mae o'n blasu mor dda, a mae o'n